Муркаш районӗнчи Калайкассинче чӑн-чӑн чӑвашлӑх туйӑмӗ хуҫаланать. Ҫапла пӗтӗмлетӳ тунӑ Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем унта пулса курнӑ хыҫҫӑн. Авалхи йӑла-йӗркесене упраса хӑварса аталантарас, вӗсемпе ҫитӗнекен ӑрӑва паллаштарас енӗпе вырӑнти халӑх тӗллевлӗ ӗҫлет. Калайкассисем чӑвашлӑха упрассипе яланах ырӑ тӗслӗх кӑтартнӑ. Халӗ те ҫавӑн пекех. Аслисем хӑйсен тӗпренчӗкӗсене ырӑ йӑла-йӗркене ачаранах ӑша хывма пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш кӗнекисемпе хаҫат-журналӗпе шкула кайичченех паллаштараҫҫӗ. Чӑвашлӑха сарас енӗпе вӗрентекенсем те чунтан тӑрӑшаҫҫӗ. Ачасене пирӗн учительсем яланах чӑвашла калаҫма вӗрентеҫҫӗ. Пирӗн ачасем те чӑваш чӗлхине юратса калаҫаҫҫӗ. Хӑйсен йӑли-йӗркисене ҫирӗп тытса пыраҫҫӗ. Ҫак мероприяти тухӑҫлӑ иртрӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн паян эпир пурте тенӗ пек паллӑ ҫынсемпе паллашрӑмӑр. Вӗсемпе паллашни пире тата вӗсемпе ытларах тачӑ ҫыхӑну тытса тӑма пулӑшӗ пуль тесе шутлатпӑр. Калайкассисем тӗрӗ ӑстисемпе, ҫыравҫӑсемпе, сӑвӑҫсемпе тӗл пулма яланах хапӑл. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсене те ырӑ сунса кӗтсе илчӗҫ. Шкул ачисем хӑнасене хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ, ташласа, юрласа, выляса тӗлӗнтерчӗҫ вӗсем. Анкарти хыҫӗнче лапсӑр-лапсӑр хӗр ларать, ирттерет те каҫ пулать, кам лекет, ҫав тухать. Тӗрлӗ ӳсӗмрисем пӗр ҫемьери пек туслӑ пурӑннине нимӗн те ҫитмест. Ҫак шухӑша тӗпе хурса Калайкассисем Муркашра иртекен кашни уява хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Сцена ҫинче ачасем те, аслисем те хӑйсене чӑн-чӑн артистсем пекех тытаҫҫӗ. Ачасене те курма интереслӗ хальхи чӑваш тумӗсемпеле. Вара ӗлӗк-авалах ӗнтӗ пирӗн тӑван ватӑ ӗлӗкхи аслашшӗ, асламӑшӗсем вара ҫавӑн пек уявсенче пулнӑ-ха ӗнтӗ, ҫавӑн пек туйӑм ҫуралать. Вӑранать ҫав туйӑм хамӑн чӗрере те питӗ хавас. Эпӗ паян сире курсан чунтан савӑнтӑм. Манӑн чӗре савӑнӑҫпа тапма тытӑнчӗ. Апла пулсан эпир, чӑвашсем, пӗтместпӗр-ха, пирӗн малашлӑх шӑпах ҫак пулас ҫитӗнес ӑрусенче. Малалла та ҫапла пултӑрччӗ. Чӑваш культурине аталантарма, йӑли-йӗркине тытса пыма республикӑра пурӑнакансене Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Пӗр йыша чӑмӑртанса ӗҫлесен мӗн пур йывӑрлӑха ҫӗнтерме май пуррине ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Шкул ачисене яланах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Хальхинче, сӑмахран, ӑсталӑх класӗсем йӗркелерӗҫ. Вӗсене хореографсем, юрӑҫсем, сӑвӑҫсем, тӗрӗ ӑстисем пукане театрӗн артисчӗсем ирттерчӗҫ. Аваллӑха упраса, малашлӑха ӗненсе проекта та ахальтен пуҫарман. Унпа килӗшӳллӗн йӗркелӳҫӗсем чӑваш чӗлхи уйрӑмлӑхӗ ҫинчен каласа кӑтартаҫҫӗ, халӑх историйӗпе паллаштараҫҫӗ. Ҫак проектпа килӗшӳллӗн эпир тӑван республикӑри районсене, тӗрлӗ районсене, ҫавӑн пекех регионсене тухса ҫӳрессине палӑртнӑ Пушкӑрт, Тутар республикисене тата Чӗмпӗр тӑрӑхне те кайса килес шухӑшсем пур. Тӗп тӗллевӗ паянхи эпир пухӑнни вӑл чӑваш наци йӑли-йӗркине упраса хӑварасси, ӑна малалла аталантарасси. Аса илер-ха, Геннадий Волков мӗнле каланӑ: халӑхӑн вӗрентӗвӗ пуянлӑхне, унӑн йӑли-йӗркине малалла аталантарса, упраса пырсассӑн тин ҫеҫ эпир чӑвашлӑха чӗртсе яма пултаратпӑр, ҫӗклентерме пултаратпӑр, тесе каланӑ академик. Ҫак тӗллевсене те пурнӑҫлас тесе эпир тӗп лекцисем ирттереҫҫӗ тӗп лекторсемпе. Вӑл пирӗн пулать вӗрентӳ лекцисен циклӗ. Аваллӑха упраса, малашлӑха ӗненсе чӑваш чӗлхине, культурине, искусствине аталантарар. Кунта философи енчен каласа пӗтермен шухӑш пур. Ҫавӑнпа та чӑваш ҫинчен, чӑваш чӗлхи ҫинчен, культура ҫинчен каласассӑн чӗлхене кӑна упраса хӑварни вӑл сахал. Чӗлхе вӑл аттенипе, кӳршӗ-аршӑсемпе калаҫма, вулама вӗрентет. Ҫапах та хӑш-пӗр пур нацисем те, пур нацисем те вӗсем пур юрри, ташши, такмакӗсем, культура тетпӗр эпир ӑна, искусство вӑл ӗнтӗ тата унта сӑрласси, алӑ ӗҫсене тӑвасси, ҫавӑнпа та чӗлхене упраса хӑварни кӑна сахал пирӗн. Ҫавӑнпа та. Эпир паян акӑ сире пӑхатпӑр, сире ҫине пӑхатпӑр шкул ачисене. Хамӑр ачалӑха аса илетпӗр. Вӑл сирӗн алӑрта малашлӑх республикӑн тата ҫӗршывӑн пуласлӑхӗ. Ҫавӑнпа та анне панӑ чӗлхене упраса хӑварса малалла аталантармалла. Калайкасси ачисем тӑван халӑх историне, культурине кашнин пӗлмелле тесе шутлаҫҫӗ. Ҫакна шкулта вырнаҫнӑ хӑтлӑ та илемлӗ музейри ӗҫсем те аван ҫирӗплетеҫҫӗ. Вирьялта чӑвашлӑх пурӑнать ятпа иртнӗ уяв чӑннипех те анлӑ та пуян пулчӗ. Тӑван халӑхӑмӑрӑн ытарайми ҫи-пуҫне тӑхӑннӑ ачасемпе аслисен вӑйӑ карти шыв юххи пек юхрӗ те юхрӗ. Кунта чӑн чӑвашлӑх пурӑннине пӗлтерсе пурне те мӑнаҫлантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Зоя Яковлева.